สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Chehˇ sha chehˇ-oˆ laˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le caˉ mehˍ dawˬ mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube hpawˇ maˇ k'oˆ, Facebook fan page Hi Laˇ huˍ yaˇ hpawˇ hk'a gaˬ gaˬ la peuˬ k'o, g'a kaˇ g'a mawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ taˇ luˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment le กดไลค์ กดแชร์ te leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Lo laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ-oˬ laˇ. Teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le. Gaˬ la peuˬ k'o, กดไลค์ กดแชร์ kaꞈ caˇ g'a ga te laˇ le awˬ bon te leh, awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ kaꞈ caˇ g'a ga pehˍ piˇ-a laˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ share ceˇ, nyiˇ g'aˇ k'o nyiˇ share naˉ le. YouTube hpawˇ kaꞈ 100 g'aˇ hpaˆ taˆ la awˬ lawn, 100 leh awˬ 13 g'aˇ taˆ la awˬ lawn, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Facebook paˇ awˬ 171 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, สวัสดีค่ะ le awˬ viˉ มานาแซ พรพิมล le awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ มานาแซ พรพิมล le สวัสดีค่ะ ceˇ สวัสดีค่ะ Yaꞈ puiˉ haˉ hk'aˬ hk'e le, choˬ paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ aˉ haw leh a, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o haw jaˇ le. A lo, haw jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ laˇ k'o, mvuhˇ yeˬ laˬ k'o e gawˬ lehˬ a cehˇ cawˬ. Hk'e kaꞈ chi teˇ suhˉ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ k'oˆ ve mehˍ le. Laˬ awˬ laˬ mawˬ le maˇ laˬ tehꞈ ve maˇ heˆ le, taˇ hkuiˇ htaˇ laˬ mawˬ ceˇ maˬ kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi toˉ k'o maˇ laˬ mawˬ k'o, yaꞈ nyi sha g'uˇ hk'awꞈ nawˉ teˇ hkui mvuhˇ naˆ leh teˇ kaꞈ teˇ suhˍ te aˉ leh maˇ k'awꞈ laˬ mawˬ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ. A lo haw jaˇ ceˇ yoˬ le a. Ngaˬ geh awˬ kaꞈ haw jaˇ le haw jaˇ. A lo haw tsuhˇ jaˇ leh haw jaˇ ve yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ awˬ viˉ paˍ Yoˇhanˬ, awˬ g'awˬ k'oˆ leh le awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ awˬ viˉ paˍ yaˇ paˍ suhˍ iˉ kaꞈ awˬ viˉ ma na paˆ caˍ tehꞈ kaꞈ suhˉ ve mawˬ nehˉ suhˍ viˆ leh nyi ma suhˍ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, chaw paˆ htaꞈ kaꞈ caˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Teˇ g'aˇ k'o e teˇ chehˇ naˉ, nyiˇ g'aˇ k'o e nyiˇ chehˇ le, shehˆ g'aˇ k'o e shehˆ chehˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. 270 g'aˇ gaˬ law mehˍ vaiˇ jaˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ jaˇ mehˍ. Ceˇ teˇ hpaˍ k'oˆ leh le, aˬ htoꞈ ma awˬ chawˇ g'a caˇ le hk'e taw taw caˇ mehˍ dawˬ mehˍ ve. Aˬ htoꞈ ma awˬ chawˇ g'a caˇ le hk'e taw taw caˇ mehˍ ve. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ k'o hpeuꞈ muiˉ suhˍ hu hu caˇ leh hpeuˆ meuˇ suhˍ caˇ caˇ ve le. Hk'e te leh, aˉ hpeꞈ te leh ve aˉ hpeꞈ. Hk'e ceh kaꞈ caˇ mehˍ awˬ ve mehˍ le mvuhˇ hpeuꞈ teˇ pawˆ. Aˉ hpeꞈ te leh ve mehˍ. Awˬ ma awˬ chi teˇ caˇ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Chi teˇ cawˇ ngaˬ e hpeuˆ meuˇ te leh awˬ hpeuˆ meuˇ caˍ kaꞈ caˍ jaˇ oˬ naˉ le chi teˇ hkui le hpeuˆ meuˇ caˍ kaꞈ caˍ jaˇ. Hk'e te leh awˬ hpeuˆ meuˇ suhˍ kaꞈ g'a caˇ oˬ naˉ le yaꞈ puiˉ haˉ hpeuˆ meuˇ suhˍ hu caˇ ve, saˍ maˇ kaꞈ g'a caˇ la yoˬ le saˍ maˇ cehˬ nehˉ pfuhˇ law mehˍ. Aˬ ma caˇ gaˇ k'o oˇ ve tiꞈ ceˇ, neˇ hui caˇ gaˇ ve hk'e le tiꞈ k'o neˇ hui caˇ gaˇ ve hk'e le g'a caˇ ve le. A loˬ, chi hk'awꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Facebook hpawˇ awˬ ha hpehˇ taˍ ve g'a mawˬ ve k'oˆ ma cawˬ ehˉ ha k'aˉ ve maˇ heˆ. Caˍ tiˇ a ve ceˇ, faˆ g'awˬ tawˆ peuˬ leh le teˇ pawˆ faˆ naˆ tsuhˇ k'awꞈ teh ve chi awˬ le faˆ kaꞈ poˬ htoˇ chaw caˇ tuˬ maˇ heˆ leh yoˬ. Ceˇ mehˍ le awˬ htuˉ peuˬ awˬ kaꞈ sawꞈ ceˇ mehˍ. Faˆ ehˍ, faˆ naˍ beuˬ naˆ tsuhˇ teh piˇ a leh le faˆ suh ve naˉ, chaw g'a caˇ ngaw maˇ mawˬ ceˇ le heh ngeuˇ muiˬ kaꞈ. Cawˬ hk'awꞈ pawˆ mehˍ hk'e caw caw kaꞈ k'e law le meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ hpehꞈ gaˇ ve le naˍ kaꞈ dawˇ ve le miˬguiˬ chi teˇ suhˍ kaꞈ haw jaˇ oˬ k'oˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, a pa caˍ lonˉ geh awˬ kaꞈ kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le San Francisco hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ kaꞈ maˇ laˬ ceˇ le a pa caˍ lonˉ k'oˆ leh San Francisco hpawˇ kaꞈ. A lo, Kaˇ laˇ mvuhˇmiˬ lehˬ Htaiˇ mvuhˇmiˬ hk'e le hk'e taw maˇ haw hehˉ le cawˬ hk'awꞈ pawˆ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ haw jaˇ. Ca k'oˆ kuiˬ kaꞈ mawˬ lo suˉ e yoˬ. Haw jaˇ mehˍ cawˬ hk'awꞈ pawˆ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ na laˇ ve, yawˇ โทรศัพท์ meh, Play Store mehˇ ve ceˇ hk'aˬ hk'e g'a te le k'oˆ laˇ k'oˆ ma a lo โทรศัพท์ โทรศัพท์ Google g'a k'ai ve mehˍ ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ mehˍ le. Teˇ hpaˍ k'o teˇ yaꞈ le le kaꞈ ngaˬ suhˍ ve dawˇ ve le awˬ le. Ngaˬ kaꞈ maˇ suhˍ kuiˬ k'o maˇ suhˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ. มาแล้วครับ ได้ยินชัดเจน le awˬ nyi paˍ nawˉ hpawˇ do k'oˆ leh, yaꞈ nyi teˇ chi teˇ naˍ riˍ htaˇ hui hk'e le maiˍ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˇ jaˇ ceˇ mehˍ le awˬ viˉ paˍ dawˇ hk'am kaꞈ lehˆ jaˇ kaꞈ le ca heh haˉ ra kaꞈ kaꞈ tuˉ feu laˇ ve awˬ bon jaˇ. YouTube hpawˇ 238 g'aˇ taˆ la awˬ lawn yaꞈ hk'aˇ le comment te laˇ ve hk'aˬ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ law mehˍ le. Suhˉ ve ehˉ maˇ k'o kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ feu laˇ hpehꞈ awˬ mehˍ le nawˉ niˆ kaꞈ taˆ la awˬ lawn le suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ kaꞈ nyi ma suhˍ kaꞈ laꞈ taw peh kaꞈ le feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Suhˉ awˬ lawn k'o, nawˉ hkiˉ awˬ le, hk'aˬ naˍ ceuˇ caˬ awˬ taˆ la tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nuˇ hpawˇ ve hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ bawˆ sehˉ tuˬ heuˆ gaˇ ve law k'o ca yuˬ laˇ mehˍ le. Suhˉ pawˍ law k'o, nawˬ le nawˉ hkiˉ oˉ, ceˇ daˇ hpawˇ ve nawˉ hkiˉ oˉ hk'aˆ le, hk'aˬ naˍ ceuˇ caˬ oˬ, teˇ hk'awꞈ ceuˇ caˬ oˬ, taˍ tawˆ la ve dawˇ nawˇ bon chiˇ mvuh pawehˇ te ve tehꞈ k'oˆ leh kuˬ laˇ paˇ laˇ leh awˬ suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le nawˬ hk'aˬ naˍ ceuˇ caˬ oˬ le nawˉ hkiˉ oˉ saˍ laꞈ lonˉ siˍ taˆ ceuˇ caˬ awˬ hk'aw lo laˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ca hpuˇ ca mawˬ daꞈ la hpehꞈ awˬ mehˍ. Hpehˇ yawˇ ca yuˬ la hpehꞈ awˬ mehˍ, suˍ hpuˇ maˇ cawˬ mehˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, suhˉ awˬ mawˬ daꞈ mehˍ. Teˇ naꞈ taˆ la tuˬ yoˬ le. Mehˆ suhˍ 48 hk'aˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ ve mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ ceˇ. Oˬ, mehˆ suhˍ 48 hpawˇ kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ Htaiˇ liˇ Liꞈ hpu cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu hiˉ la chehˇ law mehˍ le mvuhˇ hpawˇ ve chaw kaꞈ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, taˆ la leh awˬ laꞈ naw peuˬ ehˉ maˇ k'oˆ kaꞈ tuˉ awˬ ha te leh awˬ nyi ma suhˍ awˬ ha kaꞈ feu taˆ laˇ ve, beuꞈ lawꞈ lawꞈ ve mehˆ hpfuhˇ awˬ taˇ feu laˇ le, aˬ mvuhˬ ngaˬ hawˍ laˇ k'o nawˬ hui ha hpaw e laˇ. Ha lehˬ tuˬ naˉ uˉ te laˇ ve mehˍ. Eˬ le teˇ hkui law daꞈ shaˍ le choˬ paˇ oˇ paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ nyi ma miˇ ehˉ le, miˇ ehˉ kaꞈ nawˉ hkiˉ awˬ ve maˇ mvuh suhˍ feu laˇ ve, aˬ htoꞈ ma maˇ mvuh suhˍ naˍ maˇ suhˍ le awˬ meh kaꞈ yaꞈ hk'aˇ awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ liꞈ bvuhꞈ taˆ laˇ ve le ผู้หญิงสายฝน k'oˆ leh le, จักรพรรดิแดง k'oˆ ve ceˇ maˇ mvuh suhˍ จักรพรรดิแดง le, maˇ kaꞈ maˇ caˇ jaw le awˬ lawˉ peu teˇ pawˆ yoˬ hehˉ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le maˇ mvuh suhˍ feu laˇ ve, nawˉ hkiˉ awˬ ve awˬ nyi ma le miˇ ehˉ le oˇ htaˇ law k'o ngaˬ g'uˇ suhˍ yawˇ tawˇ pawˆ shehˍ ma te a ve yoˬ le, yawˇ tawˆ e leh ngaˬ k'awꞈ te a ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, feu laˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ, iˉ shiˍ maˍ shiˍ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ. 651 g'aˇ gaˬ la-oˬ lawˬ le. Teˇ hkui lawˇ daꞈ a shaˍ mehˍ chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ teˇ yaꞈ law k'o ngaˬ sa taˇ yuˬ taˆ maˇ peuˬ-e leh, mawꞈ k'aw kaꞈ tawˇ yaw leh laꞈ shehˆ kaꞈ kanˉ te chehˇ ve mehˍ. Mehˆ suhˍ kaꞈ nyi chehˇ ve le a lo, uˉ nawˬ nehˆ kaꞈ g'a dawˇ nyi chehˇ ve naˉ. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ le le hk'a peu-eˬ yehˇ-a ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ sa taˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ ve mehˍ. Taˇ zuhꞈ-e sheˍ mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o na mehˍ jaˇ-e leh, hpaw tehˬ leh zuhꞈ muiˉ k'a sheˍ leh sa taˇ teˇ taw nehˇ g'a kaˉ ve naˉ. Hk'e te leh awˬ te awˬ taˇ ca maˇ g'a heˍ ve le. Hk'e kaꞈ cawˬ puiˉ law mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kanˉ te huiˍ jaˇ leh awˬ ti mi caˍ ti chehˇ law le. Chi teˇ ceuˬ law k'o ti mi caˍ ti ve le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ti mi caˍ ti ve awˬ miˬ maˇ te maˇ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ chi awˬ hkaˍ nuˉ pa caˇ leh awˬ a shaꞈ teꞈ g'a ve maˇ heˆ leh le. Caˇ maˇ ti k'oˆ ma a shaꞈ tuˉ k'o teꞈ g'a tuˬ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ maˇ ti k'oˆ ma hkaˍ nuˉ pa awˬ g'a caˇ tawˆ la-oˬ leh le, awˬ g'a caˇ tawˆ la-oˬ leh. Hk'aˬ hk'e le hk'aˬ hpawˇ, mvuhˇ yeˬ laˬ le hk'aˬ hpawˇ. A loˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ kuiˬ k'o laˬ, maˇ laˬ kuiˬ k'o-e maˇ laˬ le mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ. Mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ laˬ kaꞈ haw jaˇ mehˍ. Awˬ hkehˇ taˍ yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ. Hk'aˬ k'ai leh program kaꞈ k'awꞈ mehˉ sheˍ-oˬ. Awˬ hkehˇ taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh, teˇ geh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui nawˬ hui g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve รายการ chi ve lehˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve, nyiˇ hpawˇ teˇ geh awˬ tcuhˇ caˇ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ hpawˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o kaꞈ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand ceˇ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Le chaw hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve naˉ, saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon kaꞈ awˬ miˇ ma kaˇ laˇ hkawˇ yaw maˇ piꞈ kaꞈ le YouTube hpawˇ kaꞈ kaˇ laˇ awˬ meh teˇ k'awꞈ meh laˇ ve aꞈ k'oˆ le. Le hk'e k'o, hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o kaꞈ oˇ hpawˇ naˉ le, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le, hpawnˬ na leh awˬ chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo suhˉ peuˬ teˇ nyi yoˬ le. Yaꞈ nyi suhˍ ha pa July ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ hiˉ nyi, yaꞈ nyi lehˬ, yaꞈ nyi le vaꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2024 hk'awꞈ lawˇ hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh ngaˇ nyi hk'a gaˬ mvuhˇ hpeuꞈ 8 naˍ riˍ taˍ leh 9 naˍ riˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ chaw paˇ oˇ paˇ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn sha taˇ kaꞈ kaˇ gaˇ ve le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn sha taˇ feu taˆ laˇ ve nawˉ hkiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ ve yoˬ ceˇ. Le awˬ bon uiˍ jaˇ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ le laiˉ g'aˇ awˬ tcuhˇ cehˬ ve sha taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ve. Yaꞈ nyi ceˇ kuˇ hteˆ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ. Awˬ nyi paˍ sawˉ moˍ e wai k'oˆ leh le kuˇ hteˆ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ le awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ tcuhˇ cehˬ ve sha taˇ feu laˇ ve. Ciˇ sehˉ hpawˇ kaꞈ haw jaˇ ceˇ mvuhˇ yeˬ aˉ laˬ leh ciˇ sehˉ hpawˇ. Ciˇ haiˉ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ le venˇ paˍ paˇ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ venˇ paˍ paˇ awˬ. Na yoˬ ceˇ na yoˬ Laˇ huˍ ceˇ. Le ciˇ haiˉ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ mehˍ. Teˇ kaꞈ k'o laˬ teˇ kaꞈ k'o maˇ laˬ law k'oˆ ma venˇ paˍ paˇ awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ mehˍ. Le he ha k'oˆ leh awˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceˇ. สวัสดีค่ะ saˍ laꞈ ma ceˇ, awˬ viˉ ma na sawˉ caˇ yawˬ kaꞈ สวัสดีค่ะ, awˬ nyi ma htiˇ da raˉ kaꞈ สวัสดีค่ะ saˍ laꞈ ma ceˇ, สวัสดีค่ะ le teˇ g'aˇ le le, สวัสดีค่ะ. Mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ceˇ yaˇ paˍ siˉ k'oˆ leh le hk'aˬ hpawˇ le, le chaw pawˆ pawˆ ve sa taˇ feu laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ, laiˉ hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ law le. Na leh teˇ taw kaꞈ haw jaˇ ceˇ a viˉ leh k'oˆ leh le, awˬ ra ni kaꞈ suhˉ ve mawꞈ nehˉ suhˍ ve ehˉ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ceˇ haiˉ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh haw jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, law na chehˇ a ve yoˬ. Ceˇ a pi na ri hpaw cai kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le sa taˇ teˇ hpaˍ feu laˇ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ le chaw paˉ oˇ paˉ lo ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ teˇ geh ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh g'a k'aoˍ maˍ daꞈ ve htaꞈ pa taw, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ le awˬ to maˇ gaˬ kaꞈ chaw paˉ oˇ paˉ ve awˬ lawn sa taˇ g'a kaˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ lawn pui teˇ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ, mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui awˬ lawn pui teˇ lawn le teˇ geh yuˬ veu laˇ leh ceh daꞈ k'ai tuˬ ve cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh piˇ laˇ taˍ ve sa taˇ htaꞈ le ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. 40% taˍ leh 60% hk'a gaˬ behˬ hoˆ taˍ ve law. Hk'e te leh awˬ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve lehˬ, 11 nyi taˍ leh 14 nyi ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ le ma mvuhˇmiˬ paˉ lo mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ veu laˇ leh le nuˇ awˬ Laˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw Vietnam teˇ aˉ k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 11 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 11 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ teˇ ti la k'o teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Laˬ ceuˬ laˬ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ laˇ k'o, heh puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htuꞈ miˬ paˆ ve miˬguiˬ yawˇ ce la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Leh ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ hk'aˬ nyiˇ เปอร์เซ็นต์ behˬ hoˆ a ve le k'oˆ k'o le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui nyi le sa taˇ kaꞈ k'awꞈ mehˆ laˇ k'oˆ ma maˇ te leh, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ sa taˇ g'aw chehˇ kaꞈ sa taˇ k'awꞈ mehˆ laˇ ve k'oˆ ma. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le sa taˇ mehˆ ve k'oˆ ma le te niꞈ maˇ daꞈ ve le naˍ. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ไม่พร้อมใช้งาน k'awꞈ k'oˆ laˇ ve. Eˬ le laˬ awˬ lawn le teˇ pawˆ lehˬ le, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ teˇ ha ve aꞈ 60% hk'e behˬ hoˆ taˍ ve law mehˍ. 60% behˬ hoˆ taˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน ตาก กำแพงเพชร สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก leh จังหวัดเพชรบูรณ์ teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo laiˉ จังหวัด hpawˇ kaꞈ k'awꞈ meuˆ laˬ awˬ lawn mehˍ. Hk'e te leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw kaꞈ 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 60%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 40% taˍ leh 60%. Hk'e te leh yaꞈ nyi mvuhˇ yeˬ maˇ jaˇ ve lehˬ, กรุงเทพ hpawˇ 70% hk'e mvuhˇ yeˬ behˬ hoˆ taˍ ve law le chi kaꞈ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yoˬ. Hk'e k'o, 11 nyi taˍ leh 14 nyi ve awˬ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo kaꞈ teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chaw paˇ awˬ sa taˇ naꞈ mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ แก๊ง call center hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ laˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, hpu suhˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˇ awˬ na heꞈ mehˍ le. แก๊ง call center le, hpu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai laˇ ve, hpu shuˉ a ve chaw teˇ hpaˍ chaw paˇ awˬ na mehˍ le g'a hk'awꞈ tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve law mehˍ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le, ปปง k'oˆ ve le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ตรวจสอบ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui แก๊ง call center mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai taˍ ve hpu teˇ hpaˍ leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ yuˬ teh g'a ve maˇ ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ แก๊ง call center hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ laˇ leh hpu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ shuˉ a ve chaw teˇ hpaˍ Le chi teˇ hkui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล sehˆ hpawˇ hk'e hpaw tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Nawˬ hui htaꞈ awˬ meh keu tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. แก๊งคอลเซ็นเตอร์ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ leh le, hpu shuˉ k'ai taˍ ve mawˇ jeˬ shuˉ k'ai taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu laˇ ceˇ mehˍ. Chi teˇ hkui le ปปง แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh lo hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai taˍ ve hpu teˇ hpaˍ kaꞈ teˇ meunˍ laˬ yuˇ g'a ve ceˇ, teˇ meunˍ laˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh hpu kaꞈ le hkawꞈ hiˉ laˬ le, hpu เงินสด le hkawꞈ hiˉ laˬ ceˇ. Hk'e te leh mawˇ jeˬ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ hiˍ caˇ k'ai a ve kaꞈ awˇ hiˉ laˬ hpfuhˇ ceˇ le. Hk'a peu-eˬ chi teˇ hkui ปปง awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ le แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai taˍ ve hpu leh mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ shawˍ a laˇ k'o, teˇ meunˍ laˬ hk'e yuˬ g'a taˍ ve ceˇ le, yuˇ g'a taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ laˇ leh hpu teˇ hpaˍ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ shuˉ k'ai a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ meh keu laˇ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ hk'a biˇ maˇ g'a hk'awꞈ kaꞈ le teˇ g'aˇ a ciˉ pehˬ daꞈ leh hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui แก๊งคอลเซ็นเตอร์ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ laˇ leh hpu shuˉ k'ai a ve chaw teˇ hpaˍ le, ngaˬ hui awˬ meh keu kuiˬ sehˆ hk'aˇ hpaw laˇ ve ceˇ. Awˉ lawˉ teˇ kaˬ law k'o, nawˬ awˬ to nawˬ le สำนักงาน ปปง awˬ hk'aw lo awˬ meh ca keu la hpehꞈ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hk'aˇ teˇ hk'aˇ law k'o, ไปรษณีย์ hpawˇ ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ le. ไปรษณีย์ hpawˇ le liꞈ te leh ลงทะเบียน hpehꞈ ve ceˇ. Sehˆ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o le ยื่นทางอิเล็กทรอนิกส์ le เว็บไซต์ ปปง awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ hk'aˇ lo ยื่น hpehꞈ ve ceˇ le. Awˬ hk'aˇ sehˆ hk'aˇ hk'e hpaw taˍ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ, แก๊งคอลเซ็นเตอร์ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai laˇ leh hpu teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ g'a shuˉ k'ai taˍ ve law k'o le, chi teˇ hkui ปปง awˬ hk'aw lo แก๊งคอลเซ็นเตอร์ yuˬ g'a leh hpu leh awˬ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ naˉ le teˇ meunˍ laˬ hk'e yuˬ g'a taˍ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ hpu yuˇ g'a taˍ ve chi teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˬ a leh le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai laˇ ve shuˉ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ g'aˇ a ciˉ k'awꞈ pehˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu teˇ g'aˇ leh แก๊งคอลเซ็นเตอร์ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ laˇ leh hpu teˇ hpaˍ shuˉ k'ai ve chaw cawˬ ve law k'o, chi teˇ hkui le สำนักงาน ปปง hpawˇ awˬ meh keu tcuh laˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o a yiˇ uiˍ jaˇ le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ shaˍ tiꞈ te le a hk'e le ngaiˉ ngaiˉ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ mehˍ le. Teˇ ceuˬ le le kaꞈ ngaˬ hui geh awˬ chi maˇ heˆ piˇ laˇ k'o, neˇ hui geh awˬ chi ma ma heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ neˇ hui htaꞈ piˇ laˇ ve naˉ awˬ lawˉ piˇ laˇ ve le awˬ lawn k'o, neˇ hui geh awˬ chi ma ma hiˍ yuˬ a dawˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o a hk'e le g'a ve awˬ ceuˬ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ le, shu ve hpu shu ve mawˇ taˇ heuˆ gaˇ. Maˇ awˬ ve chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le, shu ve mawˇ shu ve hpu heuˆ gaˇ ve lawˇ hpaꞈ uiˍ ve ceh tiˉ maˇ heˆ naˉ le. Teˇ hpaˍ law k'o, haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ pa taw hpu shi ca maˇ g'a leh, haˍ ve g'awˇ ve awˬ hk'aw lo tuꞈ hkanˍ leh hpu g'a-o k'oˆ laˇ k'o, g'a k'o jeˬ g'a shehˍ k'o, a ciˉ g'a yehˇ k'o hkehˇ a dawˇ ve naˉ le. Hk'e k'o teˇ pawˆ pawˆ law k'o le maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw g'awˬ te keu piˇ a ve chaw le, g'a ve taˇ k'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ shuˉ k'ai peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ, แก๊งคอลเซ็นเตอร์ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ laiˉ hk'aˇ te leh mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ caw hiˍ caˇ ve yoˬ. A cuˇ yaꞈ ve taˍ nyuꞈ ve awˬ meh teˇ hpaˍ kaꞈ awˇ a leh, ธนาคาร ve awˬ meh kaꞈ awˇ a leh, mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hiˍ caˇ laˬ ve lawˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo sa taˇ haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ g'a cawˬ ve yoˬ le. Hk'a peu-eˬ shu te laˬ leh hk'a peu-eˬ yonˍ ve maˇ heˆ le. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ kaꞈ hk'aˬ hk'e te leh shu geh awˬ hpu hiˍ caˇ g'a tuˬ ve awˬ hk'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ laˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. แก๊งคอลเซ็นเตอร์ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai taˍ ve hpu teˇ hpaˍ mawˇ teˇ hpaˍ chi lehˬ g'a hk'awꞈ tuˬ ve haˍ jaˇ le, haˍ jaˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ปปง awˬ moˍ teˇ hpaˍ naˉ le yawˇ hui แก๊งคอลเซ็นเตอร์ htaꞈ yuˬ g'a leh le awˬ kaˬ lehˬ awˬ ve mawˇ teˇ hpaˍ yeuˆ g'a taˍ ve le hpu kaꞈ hkawꞈ hiˉ laˬ leh mawˇ jeˬ kaꞈ awˇ hiˉ laˬ ceˇ. Hk'e k'o hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ law k'o le teˇ meunˍ laˬ hpfuhˇ hk'e yuˬ g'a taˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o chi teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ ve mawˇ maˇ shawˍ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai piˇ ve chaw htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo le k'awꞈ pehˬ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ chi hk'e piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ k'ai maˇ jaˇ ve le, aˬ ma teˇ ceuˬ le k'oˆ k'o mawˇ hiˍ hawˇ ve hpawˇ ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le mawˇ hiˍ hawˇ ve hpawˇ shu k'ai taˍ ve 160000 laˬ hpfuhˇ ceˇ po hto le. 160000 laˬ ceˇ mehˍ le, chi maˇ maˇ e ve maˇ heˆ awˬ lawn mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le. 160000 laˬ hpfuhˇ hiˍ caˇ k'ai g'a ve ceˇ, mawˇ hiˍ hawˇ ve hpawˇ naˉ le. Peuˬ aˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, ก๊าซพิเศษ le, ก๊าซพิเศษ piˇ laˇ k'oˆ leh le, yaꞈ hk'aˇ nawˬ awˉ lawˉ peuˬ g'a สมัคร ve k'oˆ leh hpu hiˍ caˇ k'ai ve naˉ le. Chi ve kaꞈ 583000 laˬ hpfuhˇ ceˇ po hto, maˇ jaˇ law mehˍ le. Hpu chiˇ laˇ k'oˆ leh awˬ mehꞈ chi maˇ heˆ k'oˆ leh mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hiˍ caˇ k'ai a ve kaꞈ 145 laˬ ceˇ, 14000 maˇ heˆ, 145 laˬ hpaˆ le, a lo maˇ jaˇ ka naˉ mehˍ kaꞈ oˉ k'oˍ kaꞈ paw meuˍ e yoˬ le. Hk'e te leh, ลงทุน ve k'oˆ leh hiˍ caˇ k'ai ve kaꞈ le 10427 laˬ hpfuhˇ ceˇ. Hk'e te leh hpu oˇ laˆ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ ve awˬ meh awˇ a leh hpu oˇ laˆ k'oˆ leh hpu oˇ piˇ a leh, hiˍ lehˬ hiˍ caˇ paˍ cawˇ e ve kaꞈ le 235 laˬ po hto le. Cawˬ ehˉ shu k'ai maˇ heˆ law mehˍ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le chi kaꞈ แก๊ง call center hiˍ lehˬ hiˍ caˇ k'ai maˇ jaˇ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu teˇ g'aˇ leh แก๊ง call center hiˍ lehˬ hiˍ caˇ laˇ leh, hpu shu k'ai taˍ ve cawˬ ve law k'o le, chi teˇ hkui awˬ meh haˆ keu laˇ tehꞈ k'oˆ leh, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e piˇ laˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˇ leh kaꞈ le, a lo, yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ awˬ caˇ te leh awˬ maˇ k'awꞈ caˇ piˇ a leh, awˬ fuiˉ naˍ laˇ hk'e k'ai paˇ mehˍ le, yaꞈ puiˉ haˉ chi le. Eˬ le k'awꞈ caˇ leh teˇ law k'awꞈ na shaˍ le. Peuˬ laˇ ve teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo mawˇ awˬ กรุงเทพ hpawˇ le เยาวราช teˇ taw hpawˇ aˬ miˍ toꞈ maˇ jaˇ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, aˬ miˍ toꞈ maˇ jaˇ law hk'e te leh aˬ miˍ toꞈ ve aˬ htoꞈ ma htaꞈ pa taw, aˬ miˍ toꞈ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ chi teˇ hkui taˍ nyuꞈ teˇ hpaˍ loꞈ e leh g'aꞈ chaˍ chehˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw kaꞈ ngaˇ g'aˇ naˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh mawˇ jeˬ yehˬ teˇ hpaˍ toꞈ baˬ e ve kaꞈ maˇ jaˇ law le, 77 yehˬ hpaˆ hk'e toꞈ baˬ e ve ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o mawˇ teˇ taw chaw mawˇ hawˇ kuiˬ awˬ ti guiˇ kuiˬ awˬ ti lonˉ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ aˬ miˍ k'oˆ ve kaꞈ vaiˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ g'a te ve yoˬ mehˍ. Te leh kaꞈ teˇ law k'awꞈ na shaˍ le, ngaˬ hui chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ leh yaˇ ehˉ leh คนพิการ teˇ hpaˍ htaꞈ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu ga laˇ taˍ ve 100 pa le le ve le, chi 100 pa 700 pa awˬ hk'aw lo 10 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ le. Chi 100 pa 700 pa le 10 nyi htaˇ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ law k'o 100 pa ve 600 baꞈ le taˍ paw la 100 pa taˍ leh, a shaꞈ hkawꞈ hk'awꞈ htaˇ hk'a gaˬ a cuˇ yaꞈ รัฐบาล yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga hu laˇ ve leh le, chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ law k'o a shaꞈ 60 hk'awꞈ biˇ a laˇ k'o le, chaw mawˇ hpu 100 pa ve 600 baꞈ taˍ leh 1000 baꞈ hk'a gaˬ le, a shaꞈ hk'aˇ suh 100 pa le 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 chaw mawˇ hpu teˇ hpaˍ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Leh คนพิการ teˇ hpaˍ law k'o le 100 pa ve 800 le, naˍ paw mehˆ suhˍ hkui sheh laꞈ sheh luˬ a ve naˉ le คนพิการ hpehꞈ a ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ 100 pa le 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 a cuˇ yaꞈ รัฐบาล piˇ laˇ chehˇ ve chi teˇ hpaˍ chi 100 pa awˬ hk'aw lo 10 nyi awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le teˇ law k'awꞈ k'ai shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ shu htawˇ laˇ shaˍ teˇ laˬ laˇ jaˇ k'oˆ ma le, aˬ teˇ hkui teˇ hk'awꞈ laˇ mehˍ lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui sa taˇ paoˉ chehˇ ve htaꞈ pa taw, โทรศัพท์ haꞈ laˇ maˇ g'a heˆ mehˍ le. Teˇ hkui law k'o haꞈ laˇ le, ngaˬ tawˇ paoˉ peuˬ law k'o naˉ le haꞈ laˇ mehˍ. Hk'e k'o chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh le โครงการ Digital Wallet awˬ lawn kaꞈ a ciˉ k'awꞈ na nyi shaˍ. โครงการ Digital Wallet chi lehˬ le chi 1 pa 24 nyi htaˇ law k'o, hk'aˬ htaˆ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ยืนยันตัวตน ve maˇ k'oˆ ลงทะเบียน ve le chi teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ teˇ nyi taˍ te tuˬ ve teˇ hpaˍ, chi 1 pa 24 nyi htaˇ law k'o le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ hto laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi นายกรัฐมนตรี นายกเศรษฐา le yawˇ kaꞈ k'oˆ k'aoˍ ve naˉ, โครงการ Digital Wallet le hk'aˬ htaˆ ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ 24 nyi 7 pa htaˇ law k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi 1 pa 24 nyi htaˇ sa taˇ law naˍ mehˍ le awˬ lawn k'o, เงิน Digital Wallet teˇ g'aˇ 10000 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ le hk'aˬ teˇ nyi ลงทะเบียน tuˬ ve chi teˇ hpaˍ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hto laˇ k'oˆ ve lawˬ le. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ sa taˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hpaw na mehˍ le. Chi hk'awꞈ hk'awꞈ peuˬ la hpawˇ g'a yehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Pa haˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw ve law k'o le, chi teˇ hkui kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ka mui hpawˇ nyi ve law k'o kaꞈ, laiˉ hpawˇ laiˉ law cawˬ chehˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui sa taˇ teˇ hpaˍ haꞈ yuˬ ve kaꞈ, cawˇ lawꞈ kuiˬ lawꞈ e haꞈ yuˬ mehˍ le. Ka mui awˬ lawn teˇ hpaˍ law k'o, yehˬ k'a hk'aw taˇ k'oˆ daꞈ ceˇ. K'oˆ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ dawˇ hk'aˇ maˇ shuˍ daꞈ le. Dawˇ cawˇ ve maˇ shuˍ daꞈ laˇ k'o, yehˬ k'a hk'aw kaꞈ g'a diˇ daꞈ laˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ le, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ a yiˉ uiˍ jaˇ mehˍ le. Chaw yaˇ chaw maˇ caˇ maˇ hpehꞈ le, maˇ caˇ maˇ hpehꞈ, mawꞈ htawꞈ kaˇ naˍ maˇ maˇ keu k'oˆ e, mawꞈ htawꞈ kaˇ maˇ k'ai puiˉ le, iˉ kaˆ keu leh k'ai gaˬ ve awˬ maˇ heˆ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ leh yehˬ k'a huˉ yeˬ g'a tuˬ, chi teˇ hpaˍ a yiˉ uiˍ jaˇ mehˍ le. Hk'e k'o, 24 nyi suhˍ ha pa, July ha pa chi awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล เงินดิจิทัลวอลเล็ต le hk'aˬ teˇ nyi ลงทะเบียน tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hto laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ k'awꞈ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le, aˉ meh haˉ ve awˬ yanˇ mehˍ, chaw hk'aw kaꞈ a loˬ le ceˇ mehˍ kaꞈ, suh saiˍ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ dawˆ la ve ceˇ k'oˆ ma, ceˇ mehˍ ve awˬ hk'aw lo saiˍ lonˉ hk'aw le hk'e te leh, suh hk'awˇ k'ai g'a ve naˉ le hk'e te leh hpaw e ve ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi taˍ nyuˬ g'awˬ g'aꞈ cha g'awˬ g'aꞈ yuˬ leh, ka boꞈ nehˉ leh mawˇ teˇ hpaˍ baˬ law ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ to tuˉ k'o maˇ mawˬ ceˇ. Co awˬ g'aꞈ baˬ law ceˇ k'oˆ ma, kaˇ mawˬ ve ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ chaw maˇ mawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi beuꞈ nyi haˉ lehˬ le, shi hpfuhˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, shi caˆ shi laꞈ piˍ baˇ ehˍ le, pfuhˇ ve chaw teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ te mehˍ. Aˉ nyi htaˇ ceˇ k'oˆ ma, 2 naˍ riˍ 35 naˍ hti htaˇ, taˇ hkuiˇ chaw hk'awˇ dawˆ ve kaꞈ maˇ heˆ, taˇ vaˇ le, mvuhˇ cha lehˬ ba ehˍ, mvuhˇ nyi g'euˆ ba ehˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ, suh saiˍ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ dawˆ la ve ceˇ le. A loˬ, suh caˆ suh laꞈ piˍ pfuhˇ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Chaw hk'awˇ aꞈ yuˬ maˇ g'a heꞈ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaˇ tcuhˇ laˬ ve kaˇ baˬ laˇ ve tuˉ k'o mawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, suh caˆ kaꞈ yuˬ k'ai g'a maˇ law le, 46 baꞈ hk'e hk'awˇ k'ai g'a awˬ lawn ceˇ. Suh caˆ le 46 baꞈ ceˇ, 46 baꞈ, suh caˆ teˇ baꞈ ve dawˇ a nyi 40,000 hpaˆ le. Hk'e k'o, suh caˆ hk'a peu-eˬ 46 baꞈ hpfuhˇ hk'awˇ k'ai g'a law ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, hk'aˬ ma k'ai-oˬ hehˉ le, 60 baꞈ gaˬ laˇ k'o le, teˇ baꞈ ve aꞈ 40,000 hpaˆ suhˍ a nyi le. Poˬ htoˬ le chi teˇ hkui chaw to tuˉ k'o yuˬ maˇ g'a heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ kaˇ g'aꞈ laˬ ve tuˉ k'o yuˬ g'a-oˬ ceˇ le. Hpu shi ca haꞈ laˇ ve htaꞈ pa taw, chaw hk'awˇ chaw naˆ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la awˬ lawn mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ cawˬ taˍ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ yehˆ mehˍ. Hk'e k'awꞈ te heꞈ leh le, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mawˇ vuiˬ ve kaꞈ, chi beuꞈ chaw tcuh hk'aw kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ k'ai gaˇ k'oˆ ma, mawꞈ htawꞈ kaˇ e hkaˉ le haw e haw te k'o tcuh huˉ ve kaꞈ, yaꞈ k'aw juˇ e hkui g'awˇ naˬ te k'o le, tcuh hk'aw kaꞈ tcuhˉ caꞈ maˇ k'ai gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ โทรศัพท์มือถือ awˬ hk'aw lo aˬ ma heuˆ gaˇ kaꞈ laꞈ naw juˆ leh le shaˍ piˇ a k'o, aˉ k'aꞈ awˬ yiˍ miˉ hpiˇ awˬ hk'a gaˬ yuˬ k'oˍ la ve le. Yaꞈ hk'aˇ hpu g'a cawˬ ve mehˍ. Hpu maˇ cawˬ leh shaˍ k'o maˇ hpehꞈ le. Hk'e k'o yiˍ miˉ hpiˇ hk'a gaˬ shu mawˇ yuˬ k'oˍ la ve naˉ le. Chi hk'e te shaˍ ve maˇ ve naˉ le online hpawˇ hk'e k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ law k'o, shu hiˍ caˇ la ve aꞈ hkiˉ ve htaꞈ pa taw le mawˇ suˍ la htaˇ hpu piˇ ve naˉ. Chi teˇ hkui le leh awˬ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo naˉ le ngaˬ hui เก็บเงินปลายทาง te k'o mawˇ hpeuꞈ nyi maˇ hpehꞈ k'o hpu piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ leh mawˇ g'a hpeuꞈ nyi ve teˇ hpaˍ ceˇ, pehˇ g'uiˬ shaˍ ve te ve awˬ iˉ kaˆ bawˆ nyi bawˆ kuiˬ la ve ceˇ le. A loˬ, mawˇ hawˇ caꞈ paˍ kaꞈ le teˇ hpaˍ law k'o maˇ htiˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te leh hawˇ caˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ tuˉ k'o hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo hawˇ caˇ ve kaꞈ cawˬ ve le, maˇ daꞈ ve tiˉ maˇ heˆ le, daꞈ ve kaꞈ cawˬ ve mehˍ. Hk'e k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย online hpawˇ mawˇ vuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpu peuˬ a ve hk'e le g'a ve mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย gu pa leh, ha pa suhˉ 3 nyi 10 ha pa htaˇ law k'o taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'aˬ hk'e te yehˇ k'ai tuˬ le k'oˆ k'o le ngaˬ hui mawˇ online hpawˇ vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ เก็บเงินปลายทาง te ve law k'o le ngaˬ hui mawˇ hpeuꞈ nyi hpehꞈ ve ceˇ, hpu baꞈ maˇ piˇ heꞈ htaˇ le mawˇ hpeuꞈ nyi leh, neˇ hui shaˍ ve hk'e le le maˇ feu laˇ ve law k'o naˉ le สินค้าไม่ตรงปก k'oˆ ve naˉ, chi hk'e teˇ hpaˍ te feu laˇ ve law k'o, teˇ pawˆ tiˉ mawˇ suˍ paˍ k'awꞈ hk'awꞈ feu piˇ a hpehꞈ ve ceˇ le. Hkawˇ hpiˆ maˇ cawˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ lawn k'o le, 10 ha pa, ha pa suhˉ shehˆ nyi htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi teˇ maˬ. Hk'e k'o nawˬ hui online hpawˇ mawˇ shaˍ leh เก็บเงินปลายทาง te ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hpu maˇ piˇ heꞈ htaˇ mawˇ hpeuꞈ nyi hpehꞈ ve law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi ha pa suhˉ shehˆ nyi 10 ha pa htaˇ leh taˍ yehˇ ve tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ le. Chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ mawˇ vuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga laˇ ve teˇ ceuˬ le ngaˬ hui awˬ lawn k'o, hpu peuˬ a ve hk'e le g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo g'a cawˇ ve naˉ le awˬ lawn k'o ngaˬ hui hpu piˇ k'o neˉ hui heuˆ gaˇ ve hk'e le g'a tuˬ awˬ pon naˉ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย chi teˇ maˬ teh leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ mawˇ online vuiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ le g'a ga laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le. Chaw yaˇ kaꞈ maˇ bawˬ ve law k'o, maˇ meuꞈ suh taˍ law k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ le ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceˇ, taˍ nyuꞈ ceˇ k'oˆ ma le, yaˇ nehˬ naˉ le taˇ vaˇ law k'o, yawˇ รับราชการ ve naˉ le taˍ nyuꞈ ve kanˉ te ve yoˬ. Hk'e te leh le taˍ nyuꞈ kanˉ te ve awˬ yanˇ hpehˇ laˇ k'o teˇ pawˆ mawꞈ htawˍ k'awꞈ g'aꞈ leh mawˇ suˍ ve ceˇ le. Hk'e k'o, yawˇ k'oˆ ve ha pa hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'a yehˇ ceˇ, yawˇ mawꞈ htawˍ g'aꞈ leh mawˇ suˍ ve chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a yehˇ caˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve le ngaˬ hui maˇ bawˬ ve law k'o chaw yaˇ chi kanˉ te caˇ tuˬ ve cawˬ maˇ jaˇ le. Teˇ hpaˍ k'o kanˉ leuˆ ve hkeuꞈ ve haˍ ve awˬ ceuˬ law k'o maˇ te gaˇ, shu ciˍ te ve kaꞈ maˇ te gaˇ ve le. Ngaˬ hui oˇ hk'e te k'o lehˬ le ngaˬ hui kanˉ leuˆ jaˇ law k'o, kanˉ maˇ cawˬ, maˇ cawˬ k'oˆ leh g'a hk'aˇ ve yoˬ le. Hk'aˇ ve awˬ hk'aw lo le hpu tawˆ la leh k'oˆ k'o hpu maˇ tawˆ la mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ kaꞈ piˍ pa leh le, ngaˬ hui kanˉ maˇ leuˆ ve law k'o le chaw yaˇ lehˬ maˇ meuꞈ suh mehˍ le. Nyi a nyi sheˍ, shu taˍ nyuꞈ te a ve ha pa hpfuhˇ cawˬ kaꞈ kanˉ hpehˇ aˉ k'o le mawꞈ htawˍ k'awꞈ g'aꞈ caˇ e ve mawˇ suˍ ve g'a ve ceˇ le. Teˇ haˉ ve aꞈ le 3 ha hpaˆ g'a ve ceˇ mehˍ, hpu kaꞈ g'a k'awꞈ g'awˆ teh ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le hpu maˇ cawˬ leh dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Kanˉ maˇ leuˆ ve law k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ lehˬ mawˇ g'awˬ suˍ ve mawˇ g'awˬ caˇ ve chaw g'awˬ ve le laiˉ ceuˬ kanˉ pehˇ a mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh kanˉ te ve law k'o le ngaˬ hui kaꞈ shu hk'e le g'a caˇ tuˬ yoˬ. Laˇ huˍ chaw mawˇ hkawˇ k'oˆ ve, shu te kuiˬ nyi ceˇ, shu caˇ kuiˬ taˇ nyi ceˇ le. Shu caˇ kuiˬ nyi k'o ngaˬ hui g'a meuꞈ jehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ shu te kuiˬ nyi ve law k'o le, ngaˬ hui shu caˇ ve hk'e le g'a caˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ le. Aˬ ma kanˉ te kaꞈ hpu g'a ve law k'o hteˇ ve cawˇ ve kanˉ law k'o te le. Yaꞈ hk'aˇ hpu chi ma ma g'a kaꞈ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve kanˉ law k'o le, g'a maˇ kaꞈ caˇ maˇ mehˍ zuhꞈ maˇ mehˍ mehˍ le. Awˬ lawn k'o hk'aˬ htaˇ taˍ nyuꞈ suhˍ leh hpeh k'ai tuˬ naˍ ngaˬ hui maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw le g'a kawˆ jehˇ loˇ a ve mehˍ. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui chi beuꞈ teˇ co ve awˬ yanˇ lehˬ hpu shi ca haˍ ve awˬ co awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui lehˬ kanˉ maˇ leuˆ leh maˇ bawˬ ve law k'o hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh te caˇ ve law k'o ngaˬ hui htawˇ kaꞈ g'a caˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ yanˇ law k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ laˇ gaˇ ve le. K'awꞈ caˉ leh teˇ lawn k'awꞈ k'ai shaˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ le, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ naˉ viˉ ca e k'oˆ ve naˉ le, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ haw jaˇ ve teˇ hk'awꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ haw jaˇ k'ai tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ceh tiˉ g'a hpfuhˇ chehˇ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Europe mvuhˇmiˬ teˇ taw hpawˇ gawˬ ve kaˆ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ haw ve awˬ shaˉ loꞈ e leh laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo haw jaˇ ve htaꞈ pa taw le, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le, a shaꞈ teꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo hpehꞈ haˍ chehˇ ve le, haw jaˇ leuˉ jaˇ ve htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ ve naˉ. Tawˇ pa haˉ te k'o le, Kaˇlaˇ mvuhˇmiˬ law k'o peuˬ laˇ htaˇ law k'o, gawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve naˉ. Hk'e k'o, haw jaˇ laˇ k'o, yawˇ hui haw jaˇ ve htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ jaw ve htaꞈ pa taw, awˬ to piˍ pa maˇ g'a ve k'oˆ ma. Hk'e k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ haꞈ cawˬ haꞈ k'ai ve kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le. Teˇ yanˇ lehˬ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'oˆ lo haw ve awˬ shaˉ taˆ la ve htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˇ chi teˇ hkui ngaˬ hui g'a mawˬ ve a ma le le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, a loˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ hk'e le a mawˬ jaw ceˇ, faˆ peh ve le, muiˬ taˍ vaˇ taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ faˆ caˇ peuˬ ve ceˇ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ la chehˇ ve law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ lehˬ, miˬguiˬ chi teˇ suhˍ awˬ hk'aw lo le, laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ maˇ hpfuhˇ maˇ mawˬ jaw maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve htaꞈ g'a mawˬ chehˇ peuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le nehˉ hui gu hehˉ gu faˍ g'a leh piˍ pa g'a k'ai tuˬ awˬ pon naˉ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ hpawnˬ haꞈ yuˬ chehˇ cawˇ law mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube hpawˇ kaꞈ hkawꞈ ha suhˍ chi teˇ g'aˇ taˆ la awˬ lawn mehˍ le, Facebook hpawˇ kaꞈ teˇ hinˉ awˬ ha g'aˇ hpaˆ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A lo yaꞈ nyi awˬ hk'a dehꞈ maˇ caˇ leh yaꞈ puiˉ haˉ maˇ hpehꞈ awˬ le. Awˬ tcuhˇ g'a ca caˇ e le maˇ caˇ dawˇ a kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ le. Hk'e k'o, suhˉ pawˍ mawˬ daꞈ mehˍ le nawˉ hkiˉ-oˬ, hk'a naꞈ a ciˉ caˬ awˬ hk'aw lo le awˬ meuꞈ a laˇ ve nyi ma kaꞈ viˇ e te leh laꞈ sheh kaꞈ viˇ e k'ai laˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hk'e k'o, suhˉ hpeuꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ mehˍ le yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo kaꞈ, sa taˇ teˇ hpaˍ k'aoˍ maˍ laˇ tuˬ ve kaꞈ chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ piˇ caˇ ve aꞈ tiˉ dawˇ nawˇ k'ai le awˬ meuꞈ a laˇ ve le, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ ceˇ le, caˇ ve aꞈ tiˉ dawˇ k'ai laˇ mehˍ le awˬ meuꞈ a laˇ ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o, yaꞈ puiˉ haˉ hk'aw miˉ kaꞈ maˇ g'aw a laˇ mehˍ le, awˬ meuꞈ jaˇ maˇ hpehꞈ awˬ le nyi ma kaꞈ laꞈ sheh kaꞈ viˇ e k'ai laˇ ve. Hk'e k'o, suhˉ hpeuꞈ htaˇ k'awꞈ mawˬ daꞈ le suhˉ awˬ k'o nawˉ hkiˉ-oˬ, nawˬ ceˇ daˇ hpawˇ nawˉ hkiˉ-oˬ, hk'aˬ naꞈ a ciˉ caˬ awˬ hk'aw lo le hk'aˬ naꞈ ciˉ caˬ awˬ hk'aw lo mawˬ daꞈ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ teˇ hkui sheˍ le awˬ viˉ paˍ teˇ g'aˇ tawˇ shaˍ k'oˆ ve law maˇ hpehꞈ e law mehˍ le maˇ k'e hpehꞈ e law. โทรศัพท์ te a shaˍ le awˬ viˉ awˬ nyi naˬ ve ceˇ hk'e te leh, tawˇ shaˍ gaˇ ve ceˇ le. Teˇ peu-eˬ โทรศัพท์ te piˇ a leh, le a ciˉ tawˆ piˇ a le. Eˬ, hello, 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 hello. Eˬ, a pfuhˍ a shehˆ nawˬ tawˇ shaˍ k'oˆ a shaˍ loˍ teˇ pawˆ lehˬ. Choˬ kaˬ lo taˍ nawˬ chehˇ ve Lawˇ puˍ ehˍ paˉ meh ve, yawˇ ve yaˇ paˍ Ehˍ liˇ meh ve ceˇ, ceˇ haˉ hpawˇ k'aˉ te caˇ chehˇ ve, chi teˇ hkeh awˬ pa naˬ ve pa taw, yawˇ ve yaˇ paˍ Ehˍ liˇ htaꞈ k'awꞈ la tehꞈ k'oˆ leh tawˇ shaˍ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ shaˍ ma-oˬ. Eˬ, awˬ pa naˬ ve le. Eˬ, awˬ pa Ehˍ paˉ meh ve, awˬ yaˇ paˍ Ehˍ liˇ meh ve hk'e te leh, awˬ pa chehˇ haˍ leh awˬ yaˇ paˍ ca k'awꞈ nyi la tehꞈ k'oˆ leh awˬ pa tawˇ shaˍ chehˇ ve. Eˬ, OK, kaˇ g'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ piˇ a le awˬ pa naˬ ve ceˇ le awˬ pa naˬ ve ceˇ. OK le, hk'e ceh yoˬ laˇ a paˍ. Eˬ, OK, awˬ bon uiˍ jaˇ le. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ bon te leh a ciˉ k'oˆ piˇ a mehˍ. OK le, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ a pfuhˍ-oˬ. Eˬ, le tawˇ shaˍ ve kaꞈ g'a kaˇ k'ai peuˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ